Perché dobbiamo stare in casa? E perché c'è la bua fuori La bua grande E se usciamo ci fa male Ci fa male E allora noi che cosa dobbiamo fare? Dobbiamo stare a casa Ma quando passerà la bua? Usciamo E quando usciamo dove ce ne andiamo? Al parco Al parco e vediamo tutti i nostri amici Al parco di mari Al parco di mari, sì, al parco quello grande Ma adesso però Perfetto, ma adesso però stiamo a A casa E' chiuso i parchi E' chiuso pure i parchi, sì, è chiuso il nido E' chiuso tutto Ok, chiusi il mare E' brava, anche il mare Ok Tra poco torniamo fuori al parco Ma adesso Tutti a casa No, a casa Ti va a fare il parco di mari Ok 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 Viva Ok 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 Grazie a tutti